No, ja myślę, że to jest normalny proces, jak to dzisiaj wyglądało. Myślę, że jest ważne, żebyśmy zapoznali się obie strony, żebyśmy zrozumieli, jakie są potrzeby Polaków Zakopanego, żeby Polacy i Zakopane zrozumieli, jakie są nasze korzyści i z tego obie strony wykorzystali to, co jest najważniejsze. I najważniejsze jest, żeby ruch turystyczny i narciarstwo weszło na nowy etap rozwoju. Chciałbym powiedzieć, że jesteśmy zainteresowani Polską, widzimy tutaj duży potencjał i oczywiście robimy rozeznanie tego, gdzie jest możliwe wejść i gdzie by to przyniosło największe wyniki i synergie poprzez biznesy, które dzisiaj robimy. Już to dzisiaj powiedziałem, gdzie jest cel, tam jest droga i taką drogę przechodziliśmy na Słowacji. Jak obie strony usiądą i szukają kompromisu, to na pewno jego znajdą.